Banaslys var þegar flugvél hlekktist á í flugtaki á Haukadalsflugvelli á Rangárvöllum í dag. Flugmaðurinn var einn í vélinni. Fyrrum flugfreyjur hjá WOW gera kröfur 1 milljarð króna í þrotabúið. Lögmaður þeirra segir þetta líklega hæstu forgangskröfuna en þarna hafi rúmlega 400 manns í sömu starfsstétt mist vinnuna á einni nóttu. Bandaríkjaforseti fagnar ákvörðun hæstaréttar að heimila að rúmlega 300 milljörðum króna verði varið í byggingu múrs á landamærunum við Mexíkó. Hún sé sigur fyrir réttarríkið og þá sem standi vörð landamærin. Þúsundir sýndu þolendum kynferðisbrota stuðning í druslugöngum sem voru gengnar víðsvegar landi í dag. Skilaboð göngunar eiga jafnmikið erindi í dag og áður, segir eitt skipuleggjenda. Hjólför vegna utanvegaaksturs í friðlandinu að Fjallabaki eru samanlagt nokkrir metrar á breidd. Besta vopnið gegn utanvegaakstri fræðsla, segja landverðir á miðhálendinu. Gott kvöld. Karlmaður lést í flugslysi á Haukadalsflugvelli á Rangárvöllum í dag. Hann var einn í vélinni. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni á Suðurlandi hlekktist vélinni á í flugtaki. Upplýsingafulltrúi Landsbjargar staðfestir að björgunarsveitir voru sendar á vettvang til að aðstoða lögreglu og sjúkralið. Fjöldi manns var sama kominn við flugvöllin vegna viðburðar og varð vitni að slysinu. Starfsfólk Rauða krossins veitti áfallahjálp á staðnum. Tæpir 2 sólarhringar eru síðan annarri flugvél hlekktist á í lendingu á þessum sama flugvelli. Þá var flugmaður einn í vélinni og slapp ómeiddur. Flugfreyjur skila síðustu kröfum sínum í þrotabú WOW eftir helgi. Lögmaður þeirra gerir ráð fyrir því að kröfurnar nemi samtals í kringum 1 milljarð króna. Á morgun verða 4 mánuðir síðan flugfélagið WOW Air fór í þrot og í Leifsstöð voru engar flugvélar þann dag til að flytja farþega þannig að margir keyptu sér miða hjá öðrum flugfélögum. 800 manns mistu vinnuna, þar af voru rúmlega 400 flugfreyjur. Verið að leggja lokahönd á síðustu kröfur þeirra. Hvað er þetta há upphæð samtals? Ég ekki alveg með heildarsamtöluna á hreinu en ég svona miða við fjölda krafna og meðal fjárhæð hverrar kröfu ég myndi skjóta þetta sé svona öðru hvoru megin við milljarðinn. Þetta er forgangskrafa, ætli þetta sé stærsta forgangskrafa í búið? Ég geri ráð fyrir því. Ég held að þetta sé nú svona í sögulegu samhengi örugglega eitt af stærstu málunum þar sem ákveðni starfstétt, sem sömu starfstétt hefur verið sagt upp eða mist vinnuna svona á einni nóttu. Frestu til að lýsa kröfum í búið rennur úr 3. ágúst og kröfu hafa fundur verður miðjan mánuðinn. Flugfreyjur unnu marsmánuð en fengan ekki greiddan og svo gera þeir kröfur uppsagnarfrest og orlof. Þrotabúum ber fyrst að greiða búskröfur, þá veðkröfur og forgangskröfur eins og laun. En við erum bjartsýn á það að þetta fáist nú greitt að mestu leiti annarkvort frá þrotabúinu eða síðan ábyrgðasjóði launa sem ábyrgist svona forgangskröfur í þrotabú. Síðastar í kröfuröðinni eru almennar kröfur. Ég mjög svartsýn á það að svona hinn almenni viðskiptavinur WOW fái eitthvað greitt upp í sínar kröfur. Hæstiréttur Bandaríkjanna úrskurðaði í gær að stjórnvöldum sé heimilt að nota 2,5 milljarða bandaríkjadala eða rúmlega 300 milljarða króna af fjárveitingum til varnarmálaráðuneytisins í byggingu múrs á landamærum Bandaríkjanna og Mexíkó. Þá voru lög hælisleitendur frá Mið-Ameríku hert í gær. Bandaríska þingið ákvaði vetur að verja ekki milljörðum bandaríkjadólara í uppbyggingu múrsins en heimilaði að rúmum milljarði erði varið í að reisa girðingu á landamærunum. Donald Trump forseti brá þá á það ráð að lýsa yfir neyðarástandi við landamærin og gat þannig veitt fé í framkvæmdina með fjárveitingum sem voru eyrnamertar varnarmálaráðuneytinu. Mannréttinda og náttúruverndarsamtök auk 20 ríkja Bandaríkjanna kröfðust lögbanns á fjárveitinguna sem áfrýjunardómstóll samþykkti. Í gær felldi Hæstiréttur þetta lögbann úr gildi með 5 atkvæðum gegn 4 vegna formgalla. Trump fagnaði ákvörðun Hæstaréttar, sagði hana mikinn sigur fyrir landamæra eftirlitið og fyrir réttaríkið. Demokratin Nancy Pelosi, forseti fulltrúadeildar Bandaríkjaþings, sagði að Hæstiréttur væri nú að leggja blessun sína yfir það að herinn sé rændur, svo forsetin fái sóað fjármunum í gagnslausan múr og bætti því við að Bandaríkin hafi verið stofnuð á lýðræðis grundvelli og séu ekki einveldi.
Búist er við því að vinna við byggingu múrsins hefjist þegar í staði í Kaliforníu, Arizona og Nýju Mexíkó. Líklegt þykir þó að málshöfðendur hafi ekki sagt sitt síðasta og frekari málaferli séu í vændum. Þá undirritaði forsetin í gær samþykkt á samt stjórnvöldum í Guatemala sem kveður á að hælisleitendur frá Guatemala, Honduras og El Salvador þurfi að sækja formlegum hæli í Bandaríkjunum í Guatemala og geti þannig ekki gert það á landamærum Bandaríkjana og Mexíkó. So if they arrive in the US not having availed themselves of that opportunity, they'll be returned to Guatemala. Mannréttindasamtök á borðið Amnesty International hafa fordæmt samþykktina þar sem hún loki fyrir dyrunum á fólk á flótta sem sé í leit að betra lífi. Samþykktinni var mótmælt í Guatemala í dag og þess meðal annars krafist að Jimmy Morales forseti segði af sér. Umboðsmaður skuldara segir óljóst hvernig að verði tryggt að Kredia Group endurgreiði oftekna vexti af smálánum. Stjórnvöld og fjármálaeftirlitið þurfi að ráðast í umfangsmiklar aðgerðir á næstu misserum. Í gær tilkynnti Kredia Group sem var fjögur smálána fyrirtæki vaxtalækkun á lánum sínum. Fyrirtækin höfðu áður veitt smálán sem fór í bága við íslensk lög með alltaf 3000% af vöxtum en á Íslandi má kostnaður vegna neytenda lána vera 50% ofan á stýrivexti Seðlabanka Íslands. Það sem að spurninga vakna núna eru þau lán sem þegar hafa verið tekin, þegar hafa verið greitt og eru jafnvel núna í greiðslum þannig að hvað ætlar að gera með það? Ásta segir að umboðsmaður skuldara muni óska eftir svörum hvað Kredia Group ætlar að gera í slíkum málum. Þá þurfi samstillt átak stjórnvalda til að tryggja fólk fái endurgreitt. Þessi tilkynning hún kom út núna síðastliðin föstudag og það mjög mikilvægt núna að við snúum bökum saman og skoðum hvað eigi að gera í framhaldinu. Þá sé ég fyrir mér mitt embætti, neytendasamtökin, fjármálaeftirlitið að sjálfsögðu stjórnvöld koma því verkefni. Þá segir hún að erfitt hafi verið að nálgast gögn frá almennri innheimtu sem innheimtir fyrir Kredia Group hér á landi og ekki sé hægt að sýna fram á að fólk hafi ofgreitt nema með því að fá sundurliðun á greiðslunum. Það að sjálfsögðu réttur neytandans að vita fyrir hvað hann að borga, þú tekur lán og þú lendir í vanskilum, fyrir hvað ert þú að borga tilbaka? Við í okkar vinnu höfum átt gríðarlega erfitt með að fá þessar upplýsingar og fögnu því að við séum að fá þar núna til að geta gætt hagsmuna skuldara. Ekkert látir á mótmælum í Hong Kong, lögregla beitti táragasi og skaut gúmmíkúlum að mótmælendum í dag. Þúsundir mótmæltu þá stjórnvöldum áttundu helgina í röð. Mótmælin í Hong Kong hafa staðið frá því í byrjun síðasta mánaðar þegar þúsundir íbúa þustu út á götur til að mótmæla fyrirhugðu lagafrumvarpið sem heimilaði framsal á Hong Kong búum til meginlands Kína. Lögin hefðu auðveldað kínverskum yfirvöldum að herja á pólitíska andstæðinga í Hong Kong. Hong Kong sjálfstjórnar hér að í Kína en þar búa rúmlega 7 miljónir á einungis rúmlega 1000 ferkilometra landsvæði. Þótt frumvarpið hafi tímabundið verið dregið til baka hafa mótmælin haldið áfram og krefjast mótmælendur nú aukina lýðræðisumbóta. Afsagnar Carrie Lam leiðtoga heimastjórnarinnar og þess að sjálfstæð rannsókn fari fram á meintu harðræði lögreglunar gagnvart almennum borgurum. Mótmælin hafa hingað tilfæðið fram í miðborginni en í dag söfnuðust tugir þúsunda saman í Yuen Long hverfinum skammt frá landamærunum að Kína. Það var einmitt þar sem hópur grímuklædra manna réðist að mótmælendum á lestarstöð með bareflum í síðustu viku. Í dag sló áfram í brýnum milli lögreglu og mótmælenda sem kölluðu lögreglu lögbrjóta og stjórnvöld í landinu ógnarstjórn. Þar tók að rökkva lét lögregla til skarar skríða og hundruð óværðar lögreglumanna sóttu fram gegn mótmælendum með táragasi og skutu að þeim gúmmíkúlum. Ekki vitað slys á fólki að svo stöddu. Samkvæmt upplýsingum frá kínverska varnarmálaráðuneytinu fyrir vikunni fylgist kínverski herinn grant með gangi mála í Hong Kong en hefur þó ekki enn ákveðið að skerast í leikinn. Fjöldi fólks kom saman í dag og sýndi þolendum kynferðisofbeldis samstöðu með því að ganga druslugöngu í níunda sinn. Einn af skipuleggjendum göngunnar segir að þrátt fyrir aukna umræðu brenni skilaboðin enn á fólki. Druslu landsins komu saman hér í dag og ganga nú fylktu liði frá Hallgrímskirkju að Austurvelli. Með göngunni vilja druslur skila skömminni sem getur fylgt kynferðisofbeldi til geranda með þeim skilaboðum að þolendur þurfi ekki að burðast með leyndamálið ofbeldið og taka ábyrgð á því. Það vera drusla í raunin að vinna gegn feðraveldinu, vinna gegn þessari innbyggðri skömm, kerfisbundinni skömm sem að fylgir því fyrst og fremst að vera kona. Og fyrir karlmann að vera druslu í rauninni að trúa öðrum konum. Og mikilvægt að svona göngur séu gengnar, hefur þetta áhrif? Já, ég held að þurfi alltaf að halda þessu á lofti. Mér sýnist ekki veita af.
Og ekki var aðeins gengið í Reykjavík, því druslur á Akureyri og Borgarfirði Eystra, þar sem tónlistarhátíðin Bræðslan fer fram, sýndu þolendum einnig stuðning í verki. Í ár var áhersla lögð á að skilaboð göngunar eigi erindi við alla. Baráttan sé enn jafn mikilvæg þrátt fyrir að meira fari fyrir umræðu um málefnið en áður. Algjörlega, sjá líka fjöldan sem mættur að það þetta brennur ennþá innra með fólki og þrátt fyrir að við séum búin að opna umræðina, það er kannski ekki búið að breytast. Við erum ennþá að horfa upp á sömu tölur, það ennþá verið að tilkynna jafn mikið að nauðgunum ef ekki meira. Og á Austurvelli hófu druslur upp braust sína. Það sem ég hvorki vil, mun, ég á að þurfa sagt hann við, er að vera sökuð það að vera svo illa innrækt að ljúga kynferðisbrotum upp á sjálfan föður minn. Fyrirgefning er jú holl, en hún á ekki að fría illgjörða menn ábyrð gjörða sinna. Ég held að fólk upplifa rosa mikið að vera eitt, fólk upplifa rosalega einangrun og bara rosalega hræðslu við að koma fram og segja sinna sögu og skila skömminni og það bara svo ótrúlega nauðsynlegt að fólk vita að sé ekki eitt. Eru þið druslur? Já. Alla daga, alltaf. Fræðsla besta vopni gegn utanvega akstri að sögn landvarða á miðhálendinu. Björgunarsveitarmenn á hálendisvaktinni segja æ algengara að koma þurfi ökumönnum í vanda til aðstoðar. Þeir séu margir hverjir vanbúnir eða skorti hæfni til að aka í óbyggðum. Þegar fjallvegir friðlandið að Fjallabaki voru opnaðir í vor komu ljós mörg ljót sár eftir utanvega akstur. Þessi hjólför hér eru að minnsta kosti 20 cm djúp. Og samanlagt nokkrir metrar að breidd. Það getur tekið svona hjólför nokkra tugi ára að gróa. Við reynum með að okkar bestu getu að afmá för. Það til dæmis í sandi að raka en síðan þegar svona för gerast í miklum gróðri þá aðalega bara tíminn sem lagar þau för. Umhverfisstofnun hefur látið loka fyrir umferð hér að Sauðleysuvatni vegna slæms ástands vegarins. Ólíklegt að vegurinn verði opnaður aftur fyrir ná næsta ári. Vegna þess hversu vegurinn var illa farin voru ökumenn teknir að aka utan vegar með tilheyrandi skemmdum. Besta vopnið okkar bara fræðsla og ég myndi segja að það hefur bara gengið ágætlega vel. Og já, ég myndi telja að við sjáum mun. Samkvæmt upplýsingum frá Umhverfisstofnun hefur lögreglu kærum fyrir utanvegaakstur farið fækkandi undanfarið. Í fyrra voru 40 slík mál kærð en árið áður voru kærurnar næstum tvöfalt fleiri. Ef þetta eitthvað smávægilegt þá kannski bjóðu honum upp á að raka eftir sig og bara fræðum hann af hverju það bannað að keyra utanvegar en að sjálfsög lendum við líka í því að þurfa tilkynna til lögreglu og kæra sum mál. Auk landvarðanna halda björgunarsveitirnar úti hálendisvakt á svæðinu. Við erum að draga hérna bíl upp á vöðum og ferja fólk úr bílum. Hefja fyrstu viðbrögð við týndum einstaklingum sem að kannski fara hérna út á slóðum og öðru inn á hálendinu. Og svo ef að gerast hérna slys, hvort sem það eitthvað sem að dettur eða umferðaslys eða hvers konar slys, þá er þetta bara bregðast við því. Haraldur segir æ fleiri verkefni snúað ökumönnum á bílaleigubílum sem lenda í vanda vegna þess að þá skorti hæfni til að aka á hálendinu. Og kannski bara ekki stakk búin til að fara upp á hálendi á þeim bílum sem þau eru að leigja á bílaleigunum. Yfirbyggðum knattspyrnuhúsum hefur fjölgað ört á síðustu árum. Þrjú knattspyrnuhús eru nú í byggingu á höfuðborgarsvæðinu. Sjö knattspyrnuhús með völlum í fullri stærð eru nú á landinu. Það fyrsta, Reykjaneshöllin í Reykjanesbæ, var reist aldamótin og það nýjasta, Kórinn í Kópavogi, árið 2007. Auk þess eru sex knattspyrnuhús með völl í hálfri stærð. Á landinu er 181 fótboltavöllur í fullri stærð sem jafngildir einum á hverja 1800 íbúa. Þrjú knattspyrnuhús eru nú í byggingu á höfuðborgarsvæðinu, Skessan í Hafnarfirði, fjölnota hús í Garðabæ og hús í hálfri stærð í Mosfellsbæ. Það er náttúrulega ekkert allmörg ár liðin frá því að við vorum bara á Malavöllum sko. Ég sjálfur ólst nú bara uppi það að æfa á Malavelli og hérna þannig að þróun hefur verið rosalega fljót og góð. Við erum náttúrulega komið með mjög margar hallir, hvort sem að það eru fulli vellir eða hálfu vellir
Og það eru nokkra hallir að rísa akkurat á þessari stundu eða er að fara að rísa. Þannig að ég held að þetta hafi náttúrulega skapað að einhverju leiti sko, þá, þann árangur sem við höfum náð undanfarin ár. Arnór segir að íslensk ungmenni búið mjög góða aðstöðu til íþróttaiðkunar. Til að mynda sé erfiðara fyrir íþróttafélag erlendis að fá styrki og aðstoð sveitarfélaga við að byggja upp innviði. Veðráttan á Íslandi undirstriki mikilvægi knattspyrnuhúsanna. Án efa mun þetta verða framtíðin og þróunin að við förum meira og meira inn en svo má náttúrulega alltaf velta fyrir sér hvort að íslenskir krakkar, alvöru víkingar, með ekki æfa líka svolítið bara úti á veturnar og fá frís loft. Frábært og geggjað sögðu keppendur árlegt Urriðavatnssund sem þreytt var á Fljótsdalshérað í dag. 250 manns tóku þátt. Sint var í fjórum riðlum í árum, 60 manns í hverjum riðli. Sundið fer fram í Urriðavatni Steinsnar frá Egilsstöðum. Sintir eru 2,5 kilometri í almennum flokki en 500 metrar í ungmenna og skemmtisundi. Í almenna flokknum var Sverrir Jónsson fljótastur Karla, hann synti á 36 mínútum og 54 sekúndum. Fyrst kvenna var Sigríður Lára Guðmundsdóttir á 42 mínútum og 27 sekúndum. Þetta að langstæstum hluta bara svona venjulegir Jónar og Jónur eins og ég og þú. Þetta að klára það? En svo innan klárlega fólk sem að er afreksfólk. Ítt í lágana! Þegar við fórum að stað með þetta Urriðavatnssund, þá var það bara sjálfstæður íþróttaviðburður alveg þar til kortir í opnun. Þá höfðu samband við okkur skipuleggjendur landvættar, svo kallar, sem fjórþraut, þar sem að ein íþróttagrein í hverjum landsfjórðungi. Og landvættur verður sá sem að klárar þessar fjórar greinar á 12 mánuðum. Silja, það er sambandinni. Á eftir yljuðu keppendur sér í heitapottinum. Fyrsta skipti, það alveg geggjað. Við erum búin að jafna okkur. Ertu kæsraði? Og fjör á Borgarfirði eystra helgina þar sem tónlistarhátíðin Bræðslan fer fram. Tryggvi Aðalbjörnsson, fréttamaður, er á staðnum. Já, það má, jafnvel kannski segja að það hér hafi verið standandi partí frá því á sunnudaginn var. Það hefur verið tónleikar hérna alla vikuna, Jónas Sig hélt fernatónleika, sunnudag, mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Á fimmtudaginn var Magni Ásgeirsson hér með óskalaga tónleika og svo í gærkvöldi komu fram Jói P. og Króli og fleiri og Jói P. og Króli frumfluttu með þessa tvö lög. En hér á sviðinu í kvöld koma svo fram listamenn á borð við Auði, GTRN, Sóldögg og Dúkkulísurnar og fleiri og fleiri. En það mikið líf hér í þorpinu og við skulum aðeins líta á hvernig andrúmsloftið var hér undir kvöld. Bjór jóka. Þetta er áhugamál sem að fundu upp í litlum sal í Berlín 2016 og þetta er bara búið að fara vaxandi síðan. Mér langaði svo mikið til að prófa bjórga, ég bara prófa að halda það og hósta það sjálf og þetta er búið að vindu upp á sig og nú er ég á bræðslunni. Halla mjöðunum fram og horfa eitt punkt. Þetta var æðislegt, eða ekki? Ég meina, það var bara gott skilur, gott að teygja, gott að drekka bjór. Frábær uppbytun. Hvernig á bræðslunni? Bara frábært. Gekkja bara. Ekki hægt að hugsa sér þetta betra. Nema þessi nokkur, þetta er bara örfáði dropar. Svo er bara stórt gat yfir. Mikið fjör, mikið gaman. Allir frekar að buga það? Eftir gerkvöldi? Já. Já, svona aðeins. Þetta er alveg geggjað. Skemmtilegt að koma hérna. Fullt af fólki, allir voðalega kurteisir og góðir. Við kunni allir að skemmta sér fallega. Það er yndislegt. Öll árin, sko. Meiri sem það var rigning, þá var þetta bara yndislegt líka. En það breytir engu? Nei, það breytir engu. Þetta er alltaf yndislegt. Já, hér hjá mér eru tveir af þeim sem eru að koma fram hér í kvöld. Guðrún Ýr Eyfjörð, GTRN, tónlistakona. Hvernig líst þér á þetta? Mér líst bara rosalega á þetta. Mjög spennt fyrir þessu. Hefur komið hingað áður? Nei, þetta er fyrsta skipti, bæði sem ég kem inn á Borgarfjörð eystri og bara á bræðslunni sjálfa. Þannig að mér er bara, mér sér þetta æðislegt. Og þú ert að fara að spila bæði sjálf og síðan ertu að fara að spila líka með Auði, ekki satt? Jú, við erum með svona sameiginlegt
set. Þannig að við verum hann eitthvað power teimi. Já, það er tveir sem koma fram líka, Friðrik Dór og Jón Jónssynir, bræðinni koma líka fram saman. Þakkaði fyrir þetta Guðrún Bergsveinn Arilíusson, söngvari Soldök. Er þetta hinn stóra endurkoma eitthvað núna í sumar? Já, ég hef heyrt í fleikt að þetta sé þungavektar endurkoma. Hvað er langt síðan þið spiluð? Þið haldið eina tónleika á græna hattinum í sumar, en hvað er annars langt síðan þið að við spilað? Það fyrir að slaga hátt í 20 ár og hérna... Og þessi upp að koma hér sem við erum að taka þátt í og okkur finnst hún einstök og hæfa vel að koma tilbaka á svona staði eins og hér. Hvers vegna núna? Já, var það ekki bara skrifað í stjörnundar. Það var bara einhvern veginn þannig. Magni kom að máli við okkur og hérna og við erum hér og sjáum eftir því. Þetta er einstakur tónlista viðburður hérna og einstakur staður á landinu. Takk að kælega fyrir þetta og tónleikarnir bræðslan verða sýnd í beinni útsendingu á RÚV 2, útsendingin hefst 19.50 og líka í útvarpinu á RÁS 2. Takk fyrir þetta Tryggvi, missum ekki að þessu en við ætlum að líta hans á veðrið, það verður austlæg átt gola eða kaldi en sumstaðar stinningskaldi við suðuströndina. Rigning eða súld með köflum sunnan og vestan til á landinu en þurrt og bjart að mestu landið norðanvert, hiti 12-23 stig hlýjast á norðausturlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfurnar strax að loknum íþróttum og það einmitt Edda Sif Pálsdóttir sem ætlar að segja okkur frá því helsta úr heimi íþróttanna í dag. Kristinn Þórarinsson keppti í undanrásum 50 metra baksunds og heimsmeistaramótinu í 50 metra laug í Suður-Kóreu í dag. Ísland hefur þar með lokið keppni á mótinu. Bikarmóti í frjálsum íþróttum var haldið í Hafnarfirði í dag. ÍR-ingurinn Guðbjörg Jóna Bjarnadóttir Þjóf startaði í 100 metra hlaupi og var þar með úr leik. Og spilað var í úrvalsdeild kvenna í fótbolta í dag, Breiðablik gat haft toppsætið af Val. Við ætlum næst að fara yfir það helsta í þessum fréttatíma. Banaslys var þegar flugvél hlekktist á í flugtaki á Haukadalsflugvelli á Rangárvöllum í dag. Flugmaðurinn var einn í vélinni. Fyrrum flugfreyjur hjá VÁ gera kröfur 1 milljarð króna í þrotabúið. Lögmaður þeirra segir þetta líklega hæstu forgangskröfuna en þarna hafi rúmlega 400 manns í sömu starfstétt misst vinnuna á einni nóttu. Bandaríkja forseti fagnar ákvörðun hæstaréttar að heimila rúmlega 300 milljörðum króna verði varið í byggingu múrs á landamærunum við Mexíkó. Hún sé sigur fyrir réttarríki og þá sem standi vörð landamærin. Þúsundir sýndu þolendum kynferðisbrota stuðning í druslugöngum sem voru gengnar víðsvegar landi í dag. Skilabóðgöngunar eiga jafnmiki erindi í dag og áður segir eitt skipuleggjenda. Hjólför vegna utanvega aksturs í Friðlandinu að Fjallabaki eru samanlagt nokkrir metrar á breidd. Besta vopni gegn utanvega akstri fræðsla segja landverðir á miðhálendinu. Við segjum þetta gott á sjómannsfréttum í bili, flytjum ykkur áfram fréttir á rúv.is og í útvarpinu næst klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott.